Ujahama renungan harian dihita tanienet sian buku pajonok hamu matu debata sadarion hari Selasa 27 Oktober 2020. Yohanes 15 ayat 14. Ale-alek kumahamuna molo diulahamu nahu patikoni Tuhamu. Ale-ale ni Tuhan Yesus. Aka isedo naginoaran ale-ale ni Tuhan Yesus. Ia aka ale-ale ni Tuhan Yesus, ima halak na olo mangulahon lomonirohani debata. Jala halak na mangulahon lomonirohani debata, aka ima na olo marale-ale dohot dongan na jolma. Akka dia do huroha lomoni rohani debata na ikon ulahonoton asaboi gawe ale-alena. Hobar tutur pukon ima patikna. Lau mangulahon patikna dada holad dihata. Alai nahina lomohon ni debata ima marhite tindakan pabbahenan ulaon diakonia ulaon parasi ni rohaon. Mangurupi sian roha parbagasan soala motivasi nasala asa dipuji jala dihormati halak ibana.
Di situasi dohot kondisi partikianon di zaman revolusi industri 4.0 on, asaboi hita gabe ale-ale ni Tuhan Yesus, sebagian sian na mangulahon patikna, ikut tubuh do di hita sikap berpikir besar, lapatanna berpikir jala bertindak lao pamet meton masalah nabalga asalam geleng. Dungi ikon bermental kaya do hita. Ima halak na mampu melihat peluang. Lumobi peluang lau mangurupi halak asa malua sian jorat ni hahulumoni. Sadanari ikon berpikir sukses do hita. Ima halak na bertindak hatop jala tepat. Mangula dohot ringgas. Uhut marsitutu. Ai sebagian parbue ni para lealeoni ima saling menghargai, saling mengisi, saling melayani, dohot saling melengkapi. Sudei boy diulahon, holan ala pangurupion ni todi ni debatado, ala dipaloas do mangula todi ni debata di rohani jolmai. Alai hala naso olo majalo todi ni debata mengatur nguluna, dan mungkin boy igabe ale-ale ni Tuhan Yesus. Ala nagumogo mangula di rohana ima sifat munafik. Nasai merasa ibana nadumenggan sian halak na asing. Gijang ni roha. Nasai paburnang-burnang diri. Naso olo koreksi diri. Tapaloas mato dini debata mangula di ngoluta. Asa gabe ale-ale ni Tuhan Yesus kita. Ima penjelasan ni Turkupta Sedarion. Marede mamuse hita sian nomor 3 nomor 220 sia. Mungkin langsung sudah hita boy mangendehonon. Jadi rakmah hita mangendehon bukwende nomor 220 sia. Atik naik baru.
kita Tuhan Yesus mamasu-masu mendongani dohot mangaramoti kita. Horas.